Ada keluarga sederhana yang hidup di pinggir hutan Dusun Sanggu. Dusun yang merupakan perkampungan kecil di tepi danau. Keluarga tersebut hanya memiliki seorang anak laki-laki yang bernama Kumbang Bernaung. Mereka hidup dari bercocok tanam, mencari ikan di sungai serta danau, dan berburu untuk memenuhi kebutuhan daging. Keluarga Kumbang Bernaung sangat menikmati limpahan kekayaan alam untuk menunjang kebutuhan hidup. Kumbang Bernaung merupakan anak laki-laki yang sangat patuh pada orang tuanya. Ia tumbuh menjadi pemuda yang gagah, tampan dan bersahaja. Suatu ketika tersiar kabar bahwa di dusun tetangga akan ada suatu pertunjukan. Kabar tersebut menjadi pembicaraan di masyarakat dan sampai kepada Kumbang Bernaung yang tinggal di ujung kampung. Saat waktu pertunjukan tiba, Kumbang mohon izin pada orang tuanya untuk menonton pertunjukan tersebut. Ternyata kedatangan Kumbang di kampung tetangga menarik perhatian banyak orang, karena penampilannya lusuh. Dia terlihat pemuda yang paling miskin dari semua pemuda yang hadir. Meskipun sedih, Kumbang tetap bertahan dalam acara pertunjukan itu, karena ia belum pernah menyaksikan acara tersebut. Saat pertunjukan dimulai, semua orang terlihat bergembira, begitu pula dengan Kumbang. Namun tanpa disangka, matanya menyasar pada sosok gadis yang membuatnya terpesona. Bagi Kumbang, acara tersebut tidak saja meninggalkan kemeriahan melainkan juga rasa penasaran terhadap sosok gadis yang dilihat di acara tersebut. Setelah datang ke acara pertunjukan itu, perangai Kumbang menjadi berubah. Ia yang biasanya kenal periang dan patuh pada orang tua mulai senang melamun dan bersikap berontak. Cara bicaranya yang biasanya penurut dan santun menjadi ketus dan asal bicara. Beberapa minggu kemudian, Kumbang memutuskan pergi untuk mencari gadis yang telah memikat hatinya. Tekadnya sudah bulat, Kumbang berangkat ke kampung seberang. Sampai di kampung itu, Kumbang selalu menanyakan tentang sosok wanita pada acara tersebut pada setiap orang yang dijumpainya. Perlahan, ciri-ciri gadis mulai dikenali oleh orang yang ditanya Kumbang. Usaha Kumbang tidak sia-sia, ia bertemu dengan gadis pujaan hatinya dan menyatakan cinta. Cinta Kumbang diterima gadis dari dusun tetangga yang kemudian diketahui bernama Intan. Kumbang memiliki kegiatan baru, ia sering pulang pergi ke kampung tetangga dan melalaikan tugasnya. Akhirnya, Kumbang berterus terang pada orang tua dan bermaksud meminang gadis tersebut. Tanpa banyak kata, orang tua Kumbang menyetujui keinginan anaknya serta mengingatkan bahwa Kumbang berasal dari kalangan orang yang kurang berada. Dengan membawa restu kedua orang tuanya, Kumbang memberanikan diri menemui orang tua Intan untuk melamar. Sayangnya, lamaran Kumbang ditolak oleh orang tua Intan, seketika hatinya langsung hampa. Dunia yang penuh keceriaan mendadak menjadi duka. Tidak hanya Kumbang, Intan pun ikut berduka. Kemudian, keduanya memutuskan untuk kawin lari. Mereka tidak memperdulikan larangan orang tua. Pada suatu malam, Kumbang dan Intan memutuskan untuk pergi dari rumah orang tua masing-masing. Mereka bertekad untuk membina rumah tangga. Kumbang dan Intan lari hingga ke pinggiran danau. Segera, mereka mencari cara untuk menyeberang danau. Saat itu keduanya melihat piring Malawen, tanpa mengulur waktu mereka menyeberang menggunakan piring sakti itu. Ternyata, piring itu membesar menjadi perahu. Sementara, orang tua Intan marah luar biasa mengetahui kejadian itu. Amarahnya yang membara hingga terucap sumpah pada keduanya, lebih baik kalian menjadi buaya penunggu danau daripada menjalani hidup tanpa restu orang tua. Tak lama setelah sumpah dilontarkan, muncul angin ribut dan langit menjadi gelap gulita. Guntur dan petir menyambar membelah angkasa, hujan lebat turun tanpa henti. Piring sakti yang membawa Kumbang dan Intan terbalik di tengah danau. Dengan begitu, kesaktian anak muda dikalahkan oleh kata-kata petua orang tua. Setelah kejadian singkat itu, kedua anak muda yang dimabuk asmara berubah menjadi sepasang buaya. Akhirnya, mereka menjadi buaya hitam dan putih penunggu danau. Sementara, piring Malawen yang ditumpangi tenggelam di dasar danau. Dari legenda yang terkenal ini menjadi asal-usul nama Danau Malawen.